Bogajan Block Kalyan Ashram, Asai Hemalong, Karbi Employees Association Amahang Kipathe. Karbi Anglong Chamber Commerce Asai Hemalong, Pirengke Amai Kangni. Upper Daihori Along, Congress Atum Chiroktok Amai Kangni Pon. ABA from PVT LTD Orissa Tumpen Sarihuti Bitil Baptist Church along Arnam Kardom Amai Lapen Choki Chokam Amorat Amai Paman Pon Karbi Longri Abirta Kelang Arat Doan Pan Kardom Pajir Iglo Kardom Non Karbi Longri Abirta Ketan Ponjeba Nili Sami Kabin Teron Pi Non Birtang Ton Ben Arjupon Iksena Paikoni ni Paikreg Tom Arni Bogajan Block Kalyan Ashram Asai Hem along Karbi Employees Association Amhang Kepatek Pon Labangso Maya ke hai kensing be ahin pensi mai chari pon. Alohi aman pen BPO sir Hakim Rokpi Karbi Employees Association Tiripia mai pachithang chunbang Chitong dun si mai RD pidun lapen bidi soreta pidun. Chidon sar pen bare mingti amai pu chunbang sar dili terang dun amai pu sar bonsing ingti atum pen arpu pekpon. Lason si mati jong ingkoi raisi arni puthot aprangsi chingwai chingsai amai ingni thuji puta Ciparai pon Sankti hidi pen projen terang Karbi Longri Abirta ini pen esek amai pi kepado along kacetong dunia hansi nilu tum cisik meklo lapen ke la bangso kacisik megi hansi nilu tum puthot la bangso hanjang so journal committee Karbi association seng pon kilo la bangso ke seng along nilu tum pini bangso mei phuge along ni bari mingti hansi nilu tum pekon lo lapen ke so puthot chunbang ar phubang ke nilu tum sardili terang fansi alang le fansi ini pun arpu di pon tong anman ke kadu ko eta arpu doi greblo la sinon ke wangi arni le tum la bangso a conference ke pachun kunji lapan ke messenger phan se kedan kono la pe le tum rong ru bolong ke paklar pencenglo lu ke charli pencenglo kaprek ka hen stamin le tum kacharap ka chetu dun thegia phan stamin le tum ka chethan pondo la si the employees role in Paikoni ni Paikre Clear ni 6 Sedel Seminar Kepa do Ponji along ASDC APSLC Lapen Kaprek Hembang Asong Tumpen Ningkang Samse Cipaklang Pon Laso 6 Sedel Seminar along Chitong Dun Thekte Pupen Boycott Lo Pusi Prengke Mai Pen Pangdak Pon Laso Putak Karbi Anglong Chamber Commerce Asai Hem along KACC Amai Phu Agustin Kramsa Rat Cyclembang Bhaskar Phangcho Atum Chitong Dun Laso 6 Sedel Seminar Boycott Dun Dera Chitong Dun Pen Kichok Chelong Kamke Dun Abangsi Kemeji Pusi KACC Amai Phu Agustin Gram Sapen Ningje Pon Labangso Seminar Dalong Chitong Dun De Det Pulote Monon Pi Rat Angno 6 Sedels Alam Kethan Ke Pachubai Ason Mandet Po Puta Rat Sai Klem Bang Bhaskar Phang Chopen Ningje Pon Mate ilitum constitutional expert ke thekere atum intellectual atum han iltum mai chu phapensi iltum kadu kabela kache tonte alam 6 sedula puthak klar dak pen kachini ji aphan nili pen chenglo kachini ne tum do silahai kachini ji aphan 6 sedula puthak kachini ji aphan klar dak pen chini aphan expert hang pen iltum mai chu phapen hadak iltum kachini ji aphan Mai Chopanak Musil to Nilitum 27 September 2021 and Arni Nilitum Ningjelo. Lasi non Ningarolam Lapoilo Nilitum Jungjung Pen. But the Nilitum organized Tektea Co. Stami Karbi Autonomous Council Pen. Official see is a seminar Hapono 14 November 2021. Lasi labang so a seminar along si iltum kado kawe klarda pen chini po pusilili pen chini damlo lan pen nili chini damlo je labang so seminar bang autonomous council pen si official organized law la pen halada texer abang kupasi hadak hapon padulo retired Chief Justice of India Ranjan Gogoi Akihat Pastame virtual
video conferencing pen tame 6 schedule puthak speech dopo labang le chini dullo lapen tu high court judge senior advocate supreme court kachi lisai labang so 6 schedule aron kupima kedo jai kathar laso alam 6 schedule alam lok pesi karbiang long rat long dam lo tham lo si non laso seminar long dunu pulong te jai kathar dun vek nak po kaprek huliram te rang son dun vek nak po lapen se khorsing te rang son dun vek nak po ladap ke alang litum kupima kaning je 6 schedule aron alam expert constitutional expert advocate judge atunta dopo ladak si iltum klar dak pen si chini po lasi alang litum dunderet pulote alang litum ke kere mason si ang tek do kokpo lasi alang litum ke an so se eprang radalong karbelong ratlong labang so 6 schedule alama puthak kacho bay alam kan yetu jeep awar sai ki reason si mandet ba even retired chief justice Ranjan Gogoi ke hai pan ke hang alam teta alam padu hota hai sitami halabang so seminar long si kado go beta chetong dun nang ji chetong dun lo pulote lahai kachopa advocate punon judge punon eba retired justice punon alam etum kaningje anma within the constitution within the 6 schedule ma ba limit paragraph constitution abahere alam si alang nitum ninje rong ma pupangke hala seminar long dunsi initum chiriji lasila ke favor we pola mangwe labangke hala dak dun tik tik ke alang nitum kopi si constitution alam ke than ma dak si chinipo stame angtan pen dunde pin pen seminar chetong dunde pin pen angtan pen muni tumhan ki pudunare puge chokche pusinili puji mane amukata lake BJP a ground ke amuka ke SDC a background ke amuka ke congress a background ke amuka ke APHLC a background ke pulok pele labangso Karbi autonomous council labang 6 schedule puthak pen seminar ke akali lasi labangso a seminar along ke thekere tuma ka chuhang mane constitution India constitution expert latum kai ke si constitution study lo lasi labangso study patek pen 6 schedule long aron kupima kedo alang litum chini lo lapen aron 6 schedule aron pen angtan niye rong lo pulote je ka thar sonson ke niye dun melo la sonthom rasi elvin teron na niye dun melo nili ta theklo te niye dun melo bate huliram teron ta niye dun melo khorsing teron ta niye dun melo kaprek social organization KSA alidar penceng lok initum karbiang long alidar do ans tame ninje dun melo je lake constitution angtan si niye relo putame Ranjan Gogoi bana ninje melo noni gopal mohanto bana ninje melo kaprek intellectual teman tame iltum jongdun lompo lasi a seminar lo mage dunang mati seminar dong dunde pulongte ilitum angtan pen ninje dun rat bakelake chokche pusinili pudamji a seminar ra cheng chelang mati seminar ke cheng chelang pen nap se du mati seminar a hojong si ala tum kan ninje shok se de BJP favor pusonte hala da bange lage BJP lage la son so party ku bange la tum jongon melo alang tum la atumi press meet bikop ajoine sini le tum kopi ni ke hang tunang bange lalu dil manila tum ke 27 ke damtang Lakhain Koiratrok Durbaguri constituency ke parlo Upper Daihuri along Congress atumpen choroktok amai ingnipon Upper Daihuri PCC amai phu Joseph Hanse pensi bangso amai chipehem phupon Aluhi man pen NDBC amai phu Rajeningti DMCC amai phu Buduson Teron Konchunbam Bhimsan Rongpi Durbaguri district Konchunbang Babu Hanse lapen rong asartum chitongdun Non kewangji KAC kilik along Congress aphan pahai ponsi puthot kachari ajakong kachilongji aphan chethan chimun pon Han boka pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta Dag de Huria PCC long huwa mange puhan lo Generally tum district committee pen gitu instruction forcing sir nilitum district president alang li pen gitu ni tu pana pin khat je
IMC constituency tingta cipahay nanggi ba cipang tang nanggi lipute VCC ke from nanggi bangke kenang sort bukan aja ni litum non prai dos barodin bagdolo APCC tini litum ciguri lo peni bangke dag dehuri lo bangke la bangke last lo la pen ke la so ciguri ahut APCC kisuman APCC lo nge joining ta prai dolo la penge to da bheta ba guri lo prai don dike ba BJP pen ke claim dum nang join dolo la pen ke non por dag de hurier lok lo kaddo ka be jir ko jir be to pen ke te ke dinga tum pen ni mari to pen ke tong tong lo la si ni ngarong par lo je congress dakta tang rak la pen ke la so teng li pute ni litum highway gi puti ni litum chima ko tang te sir pini la so mai long la ta ka chitong arat an ta li dali ning thei parting ma la de tum congress pasi bhunang yok la pu pun ning ke the doma chu du hata ni liwang lo ka chitong ta haso ta do la pen ke non ta thei long lo asi la so teng pen pute lang litum chi do thip lo la pen ke churu par lo la pen ke lang litum chi ma tha ke ni li ke thei long e ka prek je ka som si do congress long ji tu ki dun tang atom bang ke amethang kisumana tum jitu BJP lo chipa ogdun ke amethang self interest ke thei pana jo ni se nang tum indu bahini tum chipa ogdun jo tasi ongdu na korte ang jir tum congress claim lo korte ang jir tum ke amethang la congress long chipa tang nangi ko matha thei pen na pen ke forcing tisar jitu ke japon alang li leadership intang rak kan ke claim pon na so ke thek long pen jo ni kaddo we congress claim ma korte ang jir tum ta duthi lang mi ra pen ke ladak de huri sita mission pen ang cheng ni tum long pon ji li ga long ke la sara tum hata li tum si ha ma ta te la li tum si la da na ka humri la oh la pinia program ban ke la lo nilitum adak sara tuma pen ke ni tum adak 1 tarik November 1 tarik pen si la bang so ni tum dor baguri ang kang along la ke sara tum pen si bang so program en lo pen kadu ka we alang ni tum pen ni tum bang ki ke chithan pen dang ni tum pini apar dai huri APCC long ke last lo alang ni tum pen ki pha pen ni tum alang tum program ke thik pen si ni tum pini da ke ni tum apar dai huri long ke pini last lo la si pa ju si lo la bang so program ma bang ke ABA from PVT LTD Orissa Tumpen Sarehoti Bitel Baptist Church along Arnam Kardom Amai Lapen Choki Chokam Amorat Amai Pamanpon Alabang Somai Lapen Alhia Manpen Orissa Pen Kebang Abitung Atum Dilip Kumar Saho CEO ABA from Sangpi Lopamotra Saho Finance Director Samuel Swen Operation Director Samart Samuel Sarthak Samuel Lapen kaprek amonduli tumta chitong dunsi kado kabe bang pharot troxi ara tumpen chitong dunsi mesen pen rat amai pi paman pon My name is Dilip Kumar Sau. I'm the CEO of Abba Farm Private Limited. So we have been heard that you are coming from Orissa. So tell us your experience, the journey from Orissa to Sarehoti. Okay, it is too long journey. We drove through our XUV. We started almost 2 days it took for us to drive on road. Maximum roads are good, but I think this road from Chokiola, it need to be changed. It is really giving us a lot of problem. So, sir, what are the aims and objectives that you have in the Abba Farms Private Limited? Yes, Abba Farm is actually designed to help the tribal families to grow the farming through organic farming using the Israeli technology. Then, sir, have you ever conducted such type of a program in Karbi Longri or is this the first time? We did it first time.
Yes. That means you're conducting the first time of this program. Yes. So have you any plan in the future? What are the we to conduct in the Karbi Anglong? Yes, yes. Actually, we have to reach every church family, the tribal family, just to help them how to grow their farm and get more money than what they get it. So in which way that you are going to help to the poor people regarding this? Okay, we provide the seed, they prepare the land, we provide the seed, they take care, and we take the crop and sell in the market. Also overseas, we export also, so that they get more money. Nang ko alam the labang sa pinang li ko ni to han tak la thai na. Ini tum dak Bethel Baptist Mondoli keceng silang about farm ben isi partnership ki kuriji pansi tum mang lo. Buat kita me dak lason si pini ong do atum do. Nang keceng rum dum lake ajak bang ke healing crusade ta BG pulo. Pena dak isi bang ke Israel ben me resource person ke bang polam da do. Tame pini la corona ajone pensi Israel asor ke bang le dak polam itu bar julong lo. Tame le tum bang pini dak Bethel Baptist Mondoli pen ke pini dak ong dung citong pot bang ke tum ke tu pama bolote about farm atum pen ason si ki karche ji phan la pen wo ke pangreng ji wo ka ke pangreng ji la son pen claim lo bolote Mondoli phan dame ale doji rong atum dame ching thor ji po ke mang ben si tum so program chak dan apna so program pen jok ko unsuccess ne chini la pama de tum vision tum thek long le la vision ko ani la to target tum chini la bot dame ke cheng si aja da bosu tame tum yong si claim ji bolote asat lang prang lang la si tum la ning kan si phan tum son si partnership ki claim nei ba tum ning hang lo jong si partnership yong si mesen bonding yong si tum intang rak pa tum claim non ji bon dame apot bang yong si apporting per son tame nang pitek the bolote de tum Bethel Baptist Mondoli pen ken tum ke claim je ke si tum ke pini ke cheng si la so program nang bi pen poke tum chi hok lo ong dung che tong lo la pen da ke si ba ke holistic development si tum ka i la no ka do ya son tame ka ching thor nang je phat si ana mala me che than tame yong si ke cho son ave pote chok de pen posi asi tum Mondoli pen tame dan ke chirung pen loke tum ma son si thi thek de Mondoli chi thek de mon tame ke e ka che pen la pen ka pre ka plantation pen yong si tum claim lo pote Bethel Baptist Mondoli chok kali ka pre Mondoli tamana be ching thor thek ji basi tum ke mang la lo so partnership bang ko an lasting ne chi da lo bon tame apporting ben yong si athik por yong si la tum nang pi thek ason nang pi thek chini nang pi thek la pen ke pangreng ya son nang pi thek polote de tum bang ke la son si ning kan si phani tum partnership claim nei bai tum ning Nanti pini kona nada rong la pen kona nada Mondoli pen sikit cetong nang pini ke itum proper chiki hula ke dola pateng no total itum do geographically yong silang la pate koila matia paren pen dolo pini dak la pen proper chula pen dame dolo la pen inglong paren itum dak saruti pen pu athak hatara punga tum anta me dolo la pen even dolo mara bang itum manili constituency pen akaprek dor bagre constituency me dame pini do lalo Bangkon bak doji pini ke cingrum am. Itum pini exact ke pudakte tame itum 700 to 800 ang bong doji itum pini apa. Pini birta pansa kang ton pen igla dome thak me kardom.